Wan mie waut jankat, dan jankat mie daut. Dan mott ekj daut doonen, right? Un daut woaren wie onse kjliene Kjinja lieren nojäwen. Daut es sea wichtich, daut onse kjliene Kjinja lieren nojäwen. Ekj hab met miene Elren jesajcht, daut ekj feel mie nich, daut Kjinja mie motten horchen. Jo, daut woa ekj uk. Oba see sellen nohäa Jesus Christus horchen wellen, right? Soo, waut kjenn wie de Kjinja belieren, daut see nohäa woaren Jesus Christus horchen wellen? Un om daut an to lieren, motten see lieren de Mama un Papa horchen. Aundasch kjrieen see daut nich. De Spricha sajcht, wan wie een Kjint nich belieren, dan woat et noch eene Schaund to ons. Un soo, wie finjen et schwoa, ons selfst nä to sajen. Wan mie waut jankat, dan jankat mie daut. Dan well ekj daut nu. Oba wan ekj opp de Lenj denkjen doo, dan kaun ekj leicht nä sajen. Dan saj ekj mie eenfach soo, von daut ekj, waut ekj nu krakjt well, vondoag krakjt well, es werkjlich nich soon groot Dinkj opp de Lenj. Un soo daut sea, sea väl leichta läwen, wan wie eewich denkjen, aus wan wie vondoag denkjen doonen. Es veleicht well ekj Golf foaren, toom Biespel. Un ekj weet, ekj saul dän Noba besieekjen. Na, ekj well oba Golf foaren. Ekj feel mie no Golf vondoag, right? Kaun ekj mie selfst sajen, okay, ekj well Golf aufsajen, ekj well fa dän Noba besieekjen? Woo väl kaun ekj mie aufsajen? Daut es dan, woo ekj denkjen doo. Wan ekj vondoag denkjen doo, dan foa ekj Golf. Wan ekj von de Wäakj wieda, een Joa wieda, 10 Joa wieda denkjen doo, dan foa ekj dän Noba besieekjen. Soo kjenn wie bloos väle Biespels brucken. Wie sent aule selfststendje Menschen. Onse Natua es selfststendich. Ekj well daut doonen, waut ekj well doonen. Un wie kjennen sea schwoa aufsajen, wan wie bloos vondoag denkjen doonen. Noch een Dinkj, waut jie nu bloos derchgonen aus eene Kjoakj. Jie gonen en eene Schwierichkjeit derch, jie haben väl veloaren, sent dree Bejrafnisse, waut jie hauden en dise Kjoakj, een poa Wäakj trigj. Woo go jie daut derch? Wan jie bloos vondoag denkjen, dan schauft daut goanich. Daut steit. Daut moakt nich Senn. Daut steit. Oba dan, wan jie eene Eewichkjeit sennen haben, dan denkj jie, okay, daut woat nu fa een Stootje nich gaunz soo scheen gonen. Daut woat fa een Stootje schlajcht gonen. Daut woat veleicht väl Tronen kosten fa de näakjste Tiet. Oba en Eewichkjeit woat et scheen gonen. Wan du doa äwakjikjen kaust, äwa aul daut Läwen äwakjikjen kaust, no de Eewichkjeit nenn, dan es fa de Hopninj. Okay, dan es et eene schwoare Tiet, wua wie bennen sent. Oba opp de Lenj jekjikjt, woat et schaufen. Daut woat schaufen. Vondoag nich. Opp de Lenj jo. Un daut moakt dus een grooten Unjascheet, aus wie opp de Lenj kjikjen doonen ooda nich. Onse Natua es vondoag. Nu. Krakjt vondoag saul mie scheen gonen. Vondoag wudd ekj jlikj 10 Donuts oppäten. Un wan ekj well, dan saul ekj daut kjennen, right? Wan ekj dan wieda kjikj en miene Tookunft, saj ekj, oh, daut woat mie kjarpalich nich een goodet Dinkj sennen. Dan kaun ekj mie aufsajen. Soo, je wieda verut wie kjikjen kjennen, je bätre Entscheidungen moak wie vondoag. Ekj well een kjlien bät räden von däm Loon, waut Jesus sajcht, wie kjrieen woaren. Doa sent some Dinja em Läwen, waut wie meist gaunz onmäajlich äwakomen, wan wie bloos vondoag denkjen doonen. Daut es meist gaunz onmäajlich. Un daut es bloos dan mäajlich, wan wie kjennen, wie Hopninj haben. De Schreft sajcht, wan wie de Hopninj haben, om bie am to sennen, dan doo wie ons reinjen. Wan wie de Hopninj haben. Hopninj es wiet auf. Nich nu. Wan wie aus Menschen kjennen ons doa nenloten, sajen, ekj sie okay, met mien Loon doa to kjrieen, nich hia vondoag, dan sent wie okay. Dan sent wie okay. Om daut kjennen doonen. Soo, wie woaren een Dach aula ver däm Jerecht stonen, sajcht de Schreft. Un dan sajcht et doa, un ekj räd nu nich von daut Jerecht, wua wie seelich sent ooda nich seelich sent. Jerat sent ooda nich jerat sent. Ekj räd nu von daut Jerecht von daut Loon. Daut sajcht, wie woaren een Loon kjrieen opp daut, waut wie jedonen haben. Un ekj well een Varsch läsen, 2. Korinta 5, Varsch 10. Doa sajcht et, wie motten aula ver Christus sienen Rechstool komen, daut een jieda sien Loon kjricht fa waut hee en disem Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht. Soo, wie woaren aula een Loon kjrieen fa daut, waut wie jedonen haben. Ekj räd nu nich von Erleesunk. Erleesunk kjrie wie derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Hia rät et von een Loon. Fa Christen, een Loon. Ooda aule Menschen een Loon. Hee sajcht, wie woaren aule ver dän Rechstool komen. Un doa woa wie beloont woaren fa daut, waut wie jedonen haben. Un hia moakt Momenten sajen, daut moakt nich een Unjascheet, waut ekj doo. Ekj sie een Christ, daut moakt nich een Unjascheet. Daut es nich schreftlich jedocht. Daut es de vondoag jedocht. Nich opp auleen. Daut moakt een Unjascheet, waut wie doonen. Un dan sajcht, jieda eena woat een Loon kjrieen fa daut, waut hee jedonen haft, goot ooda schlajcht. Dit Varsch doo wie sea väl mol sea negativ nämen. Un wie sajen, na, Gott woat mie anyways noch jäwen, ooda? Ekj hab anyways soo väl jedonen, ooda? Un woo schia mootloos met soon Varsch es dit. Oba wie woaren dit Varsch vondoag mol positiv nämen. Du woascht beloont woaren fa waut du Goodet jedonen hast. Daut es een positiv Dinkj. Woo emma du die aunstrenjst, dit uk no to läwen. Du hast Leew to Menschen, du hast waut äwrich fa Menschen, du deist Menschen jäwen, du deist an veleicht Tiet jäwen, veleicht jefst an Jelt, veleicht jefst an Ea, waut emma du jefst, woat aules aunjeschräwen. Woo emma du nä sajchst to dien ieejnet Fleesch un daut, waut rajcht es, no daut Buak no, doa kjrichst du Beloon fa. Jieda Dinkj. Soo denkj mol positiv no aun dit Varsch. Du woascht fa sea, sea väl goode Dinja beloont woaren. Waut emma met Golt, Selwa un diere Steena jebut es, woascht fa beloont woaren. Waut doa schreftlich es. Daut waut wie doonen opp ons ieejne Senn, fa onse ieejne Ea, daut vebrent aules. Oba dit es een sea positieva Varsch. Daut meent soo väl, du woascht niemols waut doonen, du woascht niemols Aunstrenjunk omsonst doonen. Et es een sea positieva Varsch. Et sajcht, daut es aules oppjeschräwen, jieda Dinkj. Du hast veleicht väl Dinja jedonen, waut kjeen Mensch weet. Du hast veleicht eemol nä jesajcht to een Dinkj, waut die wudd jankren dän Näakjsten. Un du hast veleicht eemol wäm metjeholpen, natieelich veleicht, onen daut irjentwäa daut weet. Daut es aules oppjeschräwen. Un doa woascht aules fa beloont woaren. Jieda Dinkj. Soo, dit es een sea positieva Varsch. Un dit Varsch es bloos dan een Wieet fa mie, wan ekj eewichlich denkjen doo. Dit Varsch deit vondoag nich väl. Oba wan ekj eewichlich denkjen doo, dan jo. Daut es een grootet Dinkj. Some von junt haben veleicht väl mol een Dinkj, veleicht fa eene lange Tiet jedonen. Veleicht Menschen besorcht ooda fa een Mensch jefläacht, dee es veleicht krank jewast un du hast väl Dinja nich kunt doonen selfst, waut du wurscht haben wullt, ooda hast veleicht nich kunt fa Holidays foaren, wan du must tus bliewen. Veleicht een Joa, noch een Joa. Hast veleicht väl soone Dinja jedonen. Ooda du hast em Gloowen jeläft, wan et schwoa jinkj. Daut es uk aunjeschräwen worden. Debbie haft äaren Maun veloaren. Soo, jiedet Mol, wan see em Gloowen läwen deit, daut woat aunjeschräwen. Daut es met Golt, Selwa un diere Steena jebut. Soo, jieda goodet Dinkj, waut du deist, waut du schreftlich deist, daut woat aunjeschräwen. Du hast veleicht soon Varsch, waut du nogonen deist, waut du auleen aun jleewen deist. Aundre Menschen jleewen, daut es nuscht, oba bie die es et waut. Un du blifst opp daut Wuat stonen. Weetst, du hast jeläst, daut wie doonen sellen. Daut woat aunjeschräwen. Ekj kjan soone Menschen, dee sent sea, sea stoakj opp waut see jleewen doonen. Un see sent maunchmol enne Kjoakj gaunz auleen. Daut see veleicht soone met soo oppfaulent sent. Sent veleicht uk. Wan daut opp dit Jebiet es, dan woaren see betolt kjrieen fa daut. Wan du mootloos best un du woascht jestoakjt derch daut Wuat un du jleefst daut Wuat un du läfst em Gloowen un du sitst hia, daut Jesus jeft Rum om die un du jleefst daut un du fangst aun Moot to kjrieen, aus hee aul säd, doano wia siene Jäajenwoat äwa am jekomen. Daut kjemt von daut Wuat. Daut kjemt derch Gloowen. Daut woat aules aunjeschräwen. Jakob haud latst eene Nacht Gloowen. Hee vetrud miene Jäajenwoat, hee fruach doano un et kjeem. Daut es em Gloowen. Un soo sent doa soo sea, sea, sea väl Dinja, waut ekj nich mea oppnämen doo, waut jie beläwen doonen. Wua jie junt selfst kjriezjen doonen, jun eejnen Wellen kjriezjen doonen fa dän Näakjsten, ooda fa Gott, ooda fa de Schreft. Wan du aus een Maun tru läwen deist met diene Fru, daut brukt waut. Fru tru läwen met een Maun, daut brukt waut. Wan jie städ strieden, nojäwen, daut brukt waut. Daut es aul oppjeschräwen. Daut es aul oppjeschräwen. Un een Dach sajcht hee, woat jieda eena ver de Rechstool Gottes stonen. Un hee woat beloont woaren doano aus hee jeläft haft. Soo, wan wie doa emma aun denkjen, wan et hia schwoa jeit, daut kjemt een Payday, daut kjemt een Dach, wua wie betolt kjrieen. Openboarunk 22, Varsch 12 sajcht Jesus: "Ekj kom boolt trigj." Un dan sajcht hee: "Ekj woa mien Loon met mie haben, junt to jäwen, doano aus june Woakjen sent jewast." Soo, hee kjemt trigj, un dan sajcht hee, woat sien Loon met sikj haben, wiels hee haft aul oppjeschräwen, hee weet krakjt, wäa du best, hee weet krakjt, waut du aul jedonen hast, hee weet krakjt, woo väl du best selfstjerajcht jewast, ooda woo väl du hast, dee kjennen dien Wellen kjrieen, daut weet hee gaunz krakjt. Un dan woat hee trigjkomen, woat hee die beloonen fa daut. Hee sajcht: "Ekj kom boolt trigj." Dit Varsch well ons Moot toospräakjen, wie sellen uthoolen. Woat nich meed, Goodet to doonen, sajcht et. Wiels, oba opp Enjlisch sajcht: "In due season you shall reap if you faint not." Hee sajcht, enne Tookunft woascht du arnten, wan du nich nojäwen woascht, nich mootloos woascht woaren. Daut sent, wie haben väle soone Varsch, dee ons Moot toospräakjen, verop to denkjen, verop to denkjen. Nich bloos fa vondoag, verop to denkjen. Un doa woa wie ons selfst aun sikj Moot toospräakjen, verop to denkjen. Mie fält daut uk. Daut sent Doag, wua ekj bloos denkj aun vondoag un dan jeit mie schlajcht. Un dan denkjst du, dit es aules nich rajcht, daut schauft nich, dit es wiet ut, met Jana es et wiet ut, see räden daut, un dan fang wie Dinja aun to bothern. Dan kjikj ekj wada verop un saj ekj: "Oh, daut deit sea weinich ut vondoag. Daut deit sea weinich ut vondoag." Wiels doa, wua wie betolt kjrieen fa waut wie hia jedonen haben. Soo, wan wie nich meed woaren, Goods to doonen, wiels wie woaren een Dach arnten. Daut es een sea positiewa Varsch. Daut sajcht, fa aule dee, waut en Christus läwen, es kjeene Vedaumnis. Waut no sien Jeist no läwen doonen. Un soo, doa kjemt de Beloonunk fa rein aules, waut wie doonen. Jiedet Mol, wan du wäm woascht besieekjen, wan du wäm een Phone Call jefst un sajchst: "Hey, ekj denkj aun die, ekj bäd fa die", es oppjeschräwen. Groote Bieekja sent voll jeschräwen von dien Läwen. Un doa woascht du fa betolt kjrieen. Wan wie daut nich vejäten, doa kjemt een Dach, doa kjemt een Dach, wua wie betolt kjrieen. Dee woat komen. Soo nich aus waut jie aus Kjoakj hia derchgonen, woat väl leichta, wan jie kjennen äwakjikjen. Äwakjikjen, äwa daut Läwen. Doa sent aule Sorten Trubbels en daut Läwen. Väle Schwierichkjeiten. Jesuntheit, aule Sorten Schwierichkjeiten haben wie en daut Läwen. Doa äwa to kjikjen, daut brukt waut. Je mea wie daut kjennen doonen, je dolla kjenn wie en Fräd vondoag läwen. Je dolla kjenn wie en Fräd läwen. Reema 8, Varsch 18 sajcht et dit: "Fa mie to beseenen, sent dise Lieden nich wieet, met de Harlichkjeit to vejlikjen, dee ons saul openboa woaren." Soo, daut kjemt waut, waut noch mol woat doa openboa woaren aus vondoag. Wie kjennen vondoag een bät aul seenen, waut doa woat sennen. Enne Eewichkjeit, oba noch mau een kjlien, daut sajcht, wie kjikjen derch een diestret Glaus, derch een beräakjendet Glaus. Oba sajcht, een Dach woa wie kloa sennen, wan wie doa kloa woaren sennen, woa wie trigjkjikjen un sajen, daut, waut wie hia beläft haben, wia eemol sure een kjlienet Dinkj. Wan wie daut vondoag aul kjennen, dee wie nenkjikjen. Daut, waut ekj vondoag derchgo, jo, nich schient veleicht nich. Daut kost mie waut. Daut kost mie veleicht Jelt, Tiet. Daut kost mie, mie selfst, miene Dinja, waut mie jankert auftosajen. Mie kost daut waut. Aules haft een Pries. Oba een Dach, sajcht hee, dan woa wie betolt kjrieen. Dan woa wie trigjkjikjen un sajen, och, daut wieren mau soone kjliene Dinja. Soone kjliene Dinja. Vondoag feelt sikj aus soo groot, oba dee sent werkjlich mau soo kjlien. Soo, woo wie aun daut Kjriez Christi naunkjikjen doonen, woo wie aun de Tookunft naunkjikjen doonen, aun dise Schreft naunkjikjen doonen, halpt ons Dinja vondoag to äwakomen. Doa woa wie nich aule Dinja rajcht nanen. Doa sent some Dinja, waut oajch sent vondoag dän Dach. Dee woa wie nich rajcht jäwen. Oba wie woaren nich ons frädloos nämen von daut. Wiels een Dach woa wie arnten. Een Dach woa wie arnten. 1. Petrus 4, Varsch 13 sajcht: "Siet froo un lot nich junt unjaducken, wan jie en schwoare Tieden sent. Wiels wan de Harlichkjeit woat openboa woaren, dan woa jie sea froo sennen", sajcht et. Wie kjennen vondoag nich seenen, un soo wie doonen daut aula em Gloowen. Dit Buak noläwen, daut wie bloos em Gloowen. Bloos em Gloowen. Wiels seenen kjenn wie Gott perseenlich nich. Daut es aula em Gloowen. Un dan sajcht et, waut emma du em Gloowen deist, woat aunjeschräwen. Daut sajcht, onen Gloowen kaust du Gott nich jefaulen. Soo, waut emma wie doonen, om Gott sienen Nomen haulf, om dit Wuat haulf, woat aula aunjeschräwen, doa woascht du beloont woaren. Ekj hop, jie woaren aula een sea grooten Loon kjrieen. Ekj really do. Ekj hab väl Dinja en mien Läwen, waut ekj mie aufsajen doo, bloos wäajen Eewichkjeit. Ekj jleew, jie uk aula. Bloos wäajen Eewichkjeit. Bloos wiels ekj weet, waut de Himmel woat sennen. Weet jie, wan ekj een kjlien bät, jo? Woat kjeene Tronen sennen, woat aulemol scheen gonen. Wie, jo. Oba de Schreft sajcht uk, ekj hab een grooten Loon opp en Eewichkjeit. Un daut brukt Gloowen, daut to jleewen. Daut brukt Gloowen to jleewen, daut mie daut wieet es, von aul mie selfst auftosajen. Daut brukt Schoof maunchmol. Daut es een diera Pries, waut wie tolen maunchmol. Soo, wan wie em Gloowen verop kjikjen en de Eewichkjeit, eene eewje Utsecht haben, woo daut woat sennen. Wie woaren noch bäden, Herr, wie woaren no dien Wuat no. Nich? Un du woascht ons beloonen fa waut wie jedonen haben fa die. Nich fa ons selfst, oba fa die. Un Herr, ekj bäd, daut du woascht dise gaunze Grupp hia vondoag zemorjes Moot jäwen, Dinja, wua wie een huagen Pries fa tolen doonen. Daut wie daut kjennen seenen derch eene eewje Utsecht. Nich bloos vondoag. Wie aus Menschen, wie wellen vondoag betolt haben, Gott. Du weetst, woo wie jemoakt sent. Jeff ons Jeduld. Jeff ons de dachre Hopninj opp daut, waut dien Wuat sajen deit. Du sajchst, ekj hab boolt trigj. Foaken aus wie bloos to vondoag un wie doonen. Un fa disen Gloowen un dise Hopninj en jieda eenen. Wudd bloos jlikj, wan wie wudden onse Uagen toohoolen, bloos een bät em Jebäd bliewen, wiels dit es een Thema, waut ekj jleew, waut ons sea dicht bie kjemt. Wan wie denkjen aun soo aus wie läwen un daut wie läwen bloos, veleicht bloos fa vondoag un wie schaufen un wie haben aul dise Dinja, met waut wie omgonen. Farmarie, met Jelt moaken, aul dee Dinja, waut uk sea goot es, wan wie daut, wan wel un waut mie jefelt, soo west du, ekj well met die toop bäden. Ekj bloos aula met, aula toop met bäden. Soo, Jesus, ekj jleew aun die. Ekj lod die en en mien Hoat. Un ekj jäw die Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Daut jie trigj, ons trigj, jie haben Jesus aunjenomen. Een Dinkj, waut wie sajen hia en Läwenswota, eent es Gloowen. Komt toom Gloowen un daut näakjste es, well wie wausen. Wie woaren nu de Offering haben, soo daut wie woaren no väaren komen. Oprechtisch sennen to Gott, waut Gott junt sajcht, waut junt sajcht, wensch junt. Wie haben een nieen Datum fa Kjinjadach, daut es September dän. Daut woat Elren en, lot june Elren en. Un Elren brinjt Lunches un drieeje Kjleeda un komt rut aus eene Famielje fa disen gooden Dach. Ekj well hia daut met junt, kjenn jie nu dän Gottesdeenst komen gonen. Soo, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well een bät säajen, äwa junt bäden, wan jie haben een gooden Dach, komt wada trigj näakjsten Sindach.